Bonjour à tous, bonjour à toutes. Nous sommes très heureux de vous retrouver à ce nouveau numéro de Sport et Nutrition sur la radio qui mouille le maillot. Merci à vous également d'être là. Si c'est votre première fois, ce programme, c'est chaque jeudi entre 10h et 11h sur la 91.9 et www.sportfmtg.com. Dans ce programme, nous parlons de la santé au naturel, comment prévenir des maladies naturellement. Nous sommes plus dans la prévention. Et donc aujourd'hui, notre sujet porte sur les yeux, nos yeux. Et l'équipe des nutritionnistes groupe sanguin déjà au grand complet ce matin pour vous parler justement des yeux. Et Buffalo Lambert, nutritionniste groupe sanguin, personal trainer. Bonjour Buffalo. Bonjour Romo. Nous sommes très heureux de vous avoir encore ce matin. Le plaisir est partagé. Ticha, maître Asian Le, Ndi Ahometo fɔn lo ɖeviwo dɔn lo miabe dɔmetɔ ame sia ame fɔn miawoe zɔn lo egbea miegba le très très jeune et très frais ŋutɔ lo. Nuɖuɖuawoe le dzra mi ɖo quoi. Mi da akpe. Ekpɔ wo do akpogbe na wo. Eye wa. James, je dis l'anglophone de l'équipe, good morning. Good morning, Romeo. How are you? I'm doing fine. Welcome. You do as well. Ok. Alors, aujourd'hui, nous allons vous présenter également une charmante dame, une voix qui ne vous est pas inconnue, peut-être dans cette émission, oui. Il s'agit de Aïcha Koulibaly. Bonjour Aïcha. Oui, bonjour Roméo, bonjour à toutes et à tous. La ravissante Aïcha Koulibaly. Merci, c'est toujours avec les fruits. Ah oui, j'adore ça. Alors bientôt, elle va pas me remplacer, mais elle va m'assister pendant longtemps dans cette émission, même si je ne suis pas là, c'est elle qui va tenir le programme. À compter de la semaine prochaine, vous serez avec Aïcha Koulibaly. Il faut une dame dans cette équipe. Ouais, il faut une voix féminine pour colorer cette émission, apporter encore une touche féminine à cette émission. Et donc, merci Aïcha d'être là. Alors, d'emblée, quelle est l'importance des yeux, Buffalo Lambert? S'il faut poser une question comme ça, quelle est l'importance des yeux? Sans les yeux, je crois que nous ne sommes rien. Parce que quand vous ne voyez pas, vous ne pouvez rien faire. Donc les yeux sont d'une... Pour moi, je dis des appareils nécessaires, capital, utiles pour notre santé, pour nous, parce que avec les yeux, on va identifier des couleurs. Avec des yeux, on va identifier des amis. Avec des yeux, on pourra voyager, aller n'importe où. Bref, avec les yeux, on vit dans un monde éclairé. C'est ça. Donc, les yeux sont très importants. C'est pour ça qu'aujourd'hui, nous avons décidé de mettre encore une fois la lumière sur les yeux. Et qu'est-ce qu'il faut faire pour prévenir cet appareil ou ces appareils que la nature nous a donnés, qui ne s'achètent pas malheureusement. C'est ça. Vu l'important rôle que jouent les yeux, et donc il faut en prendre soin. Maître Asiale, Faux. Nyabe Nkuo, Asixɔxɔ le wasio. Babia wo kpena ŋutɔ lo. Gbe ko na ŋkuvi mele agbetɔ si oa le tsi viviti me ŋɖeke mele nu ya na o. Ŋkuvi nye nu yi ke xɔ asi, nuwo pete xɔ asi ɖe agbetɔ ŋuti. Vɔ ŋkuvi tɔ manɔmea, mate aŋlɔ, mate awɔ naneke ɖe anyigba ya dzi o. Ta ŋkuvie nye nu gbãtɔ yi ke xɔ asi na amegbetɔ tsɔ wu ɖe agbetɔ be nunɔame ŋutiwo ŋuti. Mignon. James, la même question, mais tu réponds en anglais naturellement. Quelle est l'importance des yeux? Eyes is the light of the body. It's simple as that. We don't have the eye, you are in darkness. Thank you. D'accord. Si tu n'as pas les yeux, tu es dans le noir. Voilà. Pour résumer la réaction de James. Alors, Buffalo, si les yeux sont aussi importants, comment on doit les protéger, les prévenir des maladies? Les yeux rouges, les yeux secs. C'est ça. Une sensation de grain de sable dans les yeux. Des picotements, des démangeaisons, des sensations de brûlure. Vous pouvez limiter ou éviter le port de lentilles de contact ou opter pour un modèle adapté à la sécheresse oculaire. Le temps passé devant un écran d'ordinateur, de tablette ou de smartphone, l'exposition à la fumée de cigarettes ou aux polluants et à la poussière, l'utilisation de l'air conditionné, trop sec, les feux de cheminée, de frotter souvent les yeux. Soignez votre alimentation comme dans beaucoup de cas, la santé des yeux passe aussi par l'assiette. Certains nutriments sont en effet réputés ou reconnus pour avoir des bienfaits sur la vision. Ainsi, pour des yeux fatigués ou fragilisés, pensez à consommer en abondance des aliments qui contiennent de la lutéine et de la zéanthine. Pour prévenir les dégénérescences maculaires liées à l'âge et les cataractes, de la vitamine A ou bêta-carotène pour maintenir une bonne vision nocturne, de la vitamine C également et de la vitamine E pour maintenir l'acuité visuelle, de la vitamine D pour prévenir les dégénérescences maculaires liées à l'âge, des oméga 3 pour maintenir une bonne hydratation oculaire. Donc, on peut aussi corriger la vision floue ou toute autre maladie avec la nourriture. Nous n'arrêtons pas de le dire, hein. Chaque jour, chaque émission, nous mettons l'accent sur la bonne nourriture, c'est-à-dire la nourriture vivante, la nourriture africaine. Je suis fier quand je parle de la nourriture africaine parce que c'est ici que tout a commencé. Même l'homme a mangé pour la première fois. C'est dans mon continent que l'homme a consommé pour la première fois dans l'histoire. Ça fait plus de 300 et quelques mille ans. Donc aujourd'hui, nous parlons d'un appareil ou des appareils, c'est-à-dire on a les deux yeux, des appareils qui sont capitales pour nous. Prévenir cet appareil est primordial. Prévenir cet appareil peut nous aider à faire beaucoup de choses, à s'occuper de nos activités, nos familles et tout. Donc, je vais lancer un appel ici pour tous ceux qui nous écoutent ou celles qui nous écoutent. Faites des préventions régulièrement pour vos yeux. La nourriture, oui, la santé est dans l'assiette. C'est notre devise. La santé est dans l'assiette. Dans l'équipe, nous avons un spécialiste, c'est bien sûr James Dudi, notre spécialiste. Il a un diplôme en matière de traitement naturel des yeux. James, avant de poursuivre, si tu peux nous donner plus d'informations, plus de détails sur ta qualification, on a problème. Ok. Egɔme be míami gblɔna be no wòla sɔ edɔ ya me ɖe gbɔa alo la dzesi amea me ke ŋkume be nya keŋ gbɔxɔe. Ene. Ewa. Gbã ma tɔ dzi agblɔ be mía mi do gbe na mía fofo ko nye ŋku be dɔkitawo le Togo alo le Afrika keke. Fia enye ke le fi egbea nye le gblɔ be mi nye ophtalmologue o. Nye le gblɔ be mi nye optometriste o. Vɔa mle gblɔ be ŋkpla nu ku ɖe leke wòla te kpe ɖe ŋkuviwo ŋuti alo mɔnukpɔkpɔ ɖe ŋu bena mínye dɔkita ŋkuvi dɔkita gbɔ ko la te yi ke ŋgbɔ la te kpɔ nu. Wòla te zã mɔnukpɔkpɔ vovovowo la te kpɔ nu. Nuwɔna ke ŋgbɔ va ɖo mɔnukpɔkpɔ wɔn dzia, madzi be maɖe ŋku be teƒe vovovowo gɔme. Edɔ ko wɔna, leke wowɔna woƒe dɔ ɖo. Ema la te kpe ɖe mía ŋuti míase gɔme bena wòla te wɔ technique hamehamewo, wòla te zã nu naturel ke la te kpe ɖe ŋuti be ŋkua la te wɔ edɔ nɔ nyuie ɖe. Information gbogbotɔa eye le livre ya me. Livre ya me mi ɖe so. Natural eye Donc care. nye bena ame ɖe kpoe ŋutɔ ko nɔ anyi le bu tame be yeakɔ ka asem na mi o. Woma be nyi le nye gbɔ ye ame kewo tɔ ŋku be nu ya dzia ne yi ma ɖe adze oa ele wɔ plus de 150 ans. Vɔa information ya le Vatican xoxo vɔa wo ɖe ne to nɔ. Heureusement egbea mi va ɖo accès ne be information mía partager ma partager kudo mía nɔviwo. Ta ŋku be enua ma de. Enua to zã ɖe ya ŋku be dɔ ko be wɔna ma de woma to zã ɖe ya ne míakpɔe ɖeka ɖeka míakpɔ leke ŋku be nuwo wɔna dɔ ɖo. E cameraman ne tɔ bena e akɔ nua va fi ya ŋku kafla ŋkua ŋutɔ ya. Mi do tafla tse na mo kom le kpɔ mi to wa be radio mo. Ba mo ko nya be chaîne YouTube dia mi la te kpɔ nɔnɔme tatɔ. Kudo Facebook zã la kpɔe. Ŋkua ŋutɔ tɛ keke. Hɛn ye James le ɖe asi wɔn. Ŋkua ŋutɔ ya leke wotrɔ asi le ŋuti be míate kpɔe ase gɔmea eya. Fifia ebe zu be nuwo ɖe afia nu koe ɖe ŋuti ta wo mɛ ɖe ve ta míate ahu akpa ɖe nɛ. Ena be mi la te hu eya le ŋuti. Bon, ŋkɔ ɖoa tafla tse dokpe nyi mi te va traduit ŋkɔ ɖe eʋegbe me la yɔyɔ vɔa míate ne wotsɔ sea kafla mi dze agba vi ɖe míatsɔ míawɔ recherche aku ɖe ŋuti kusu míate akpɔ nene ƒe nuwo. Bon, leke ŋku wɔna dɔ ɖo? Ŋku be dɔwɔwɔ tona dzi tso leke ye ezo vana ŋku dzi alo ezo ma tsã míagblɔ te traduit tso information vana ŋku dzi ɖo. Ne va zi ɖeka enu ya ke le fi ya woyɔna be cornea tsutsu gbãtɔ ya enye na nu ɖe ke wòle ate kpɔ nutome elã ɖe be nyi bɔbɔ woyɔna be cornea ye xɔna ezoa tsutsu gbã. Fifia mísɔe bena ezo wokpɔ nu to alo wòle yi kpɔa ezo to fi ye va. Nu ke ya wɔnɔ ne ezoa va ne gba to angle dzi tsã exɔnɛ etrɔnɛ. Anglais gblɔ be triangulate etrɔnɛ sɔ ɖo na ame ɖe ŋɖe woma ŋɖe le enua be ŋgbe dome woyɔna be retina mi la va ɖo egbɔ. Eya be dɔ koe nye be ne sɔ information ya ne tsɔe na retina. Retina la wɔ dɔ so eŋuti keŋ gbe la sɔe ne eka ke wosɔna ne susua. Eye be dɔ ye be wɔna. Enye nu bɔbɔe ɖe le funu. Fifia enye ŋɖe tsã ke ewɔna ezɔna alo míagblɔ ewɔna mouvement le eɖokui si. Ta ne ya be mouvement ewɔ etɔ vɔa, ame ke kpasɛ doa ye nye woyɔna be iris. Wokpɔ le ŋku ɖe kpekpe mea, la kpɔ teƒe ɖe ke ye nua couleur le, nutata le. Bon, couleur wɔa eka viviviwo nyi le funu. Bon, edo woyɔna be pupille. Edoa eyɔna be pupille. Edoa mee ezoa tona keŋ gbɔ eva ɖona afi ɖe tse ne eva ɖo funu zã ɖea keŋ gbɔ la va yi ɖe retina gbɔ. Fifia nu ke enu ya wɔna enuma iris ya wɔna. Wokpɔ le kpɔ do ke le fi ya. Ne ezoa va, ne ezoa sẽŋu akpa, ekawo trɔ miana doa vi ɖe. Kusu bena ezoa be ŋusẽ ŋgba gblẽm le organe kpɔ evegɔa ke be la yi egbɔ. Ke ye woyɔna be lens. Be da yi gbɔ. Ewɔna ŋka? Emiɔna ezoa vi ɖe. Fifia ne ezoa ŋusẽŋua ŋka wɔna o, ekekena. Kusu bena eya te kpɔ information kekeke be le dzia. Ne ma se gɔme agaɖo mea, ne mi le viviti mea, míabe ŋkuvia ŋutɔ kekena le eɖokui si nanɔ keke be yeakpɔ nyuie ɖe. Voilà. Hafi ɖe ne zo sẽ ŋu ɖe, akpɔ be ŋkuvia ŋutɔ nanɔ Ŋkuvia miɔ. ŋutɔ etrɔ eye miɔna. Vɔ gaɖo mea, agbazea ye mi miɔna. Vɔa eya ŋutɔ tsã, ne tɔ be ŋkuvia meɖo problème na wò oa, wò ŋda nya be le wɔ dɔ. Ne gake me le ɖo problème le ŋkuvia ye va nana be wòle abe ne edzo ava wɔ abe la miɔ, ela miɔ etɔ. Vɔ ne le wɔ dɔ nɔ nyuie ɖea, wò ŋda senti gbogbo. À moins que ezo ya gba do, egba ɖo niveau bu ɖe. C'est ça. Keŋ gbɔ la te senti nene. Bon, ne mía ɖo enu etɔ̃ gɔa gbɔa, enye lens. Tafla tse lens ya ye fi ya ye cataracte va na ya. Ame kpɔna be fi ke cataracte va na ya. Vɔa ye tsã be nutsutsu gbãtɔe nye be ela sɔ information sɔ na retina. Fifia nuke lens ya wɔna o. Ne zu bena wòla kpɔ nu le didiƒea, wòle kpɔ leke fi ya le ɖoa, enɔna leke. Ele ekpɔ vovototo le ŋgbe dome kudo ŋkɔa dome. Ne wòla kpɔ nu le kpuiƒea, etrɔna leke. Efia bena enu be nyi ke ye, ne gake me ye ezoa va, vɔa ezo ke va enu ke woda kpɔ didiƒe be lea, ewɔna gbadze, mazã nya gbe be ewɔna gbadze viɖe. Vɔ ne tɔ be la kpɔ nua le kpuiƒe ye ezoa va, ewɔna lɔbɔe viɖe ye be tsɔna information tsɔ va nana enu teƒe vegɔa ke ye mi la kpɔe fia. Teƒe vegɔa ke mi la kpɔe fia woyɔna be aqueous humor. Eya le si be ŋɖekuku ame kewo ɖuna gbɔ̃ la kudo gbɔta ɖe. Ahan wola te se fiya tsã gɔme nyuie ɖe. Ne wole ɖu gbɔ̃ la gbɔta ne va ɖo ŋku teƒea ne woɖea ne wota ɖu ɖe edzia esi ɖe gbãna tru zi ɖeka. Eya esi wɔa ya. Nene ƒe esia ye nye aqueous humor. Efia esia nuke be wɔnɔ enugbagbevi ɖewo tsã le eme. Woawo ɖeka ekpɔna gbɔ bena le ŋkeke mea mi la te kpɔ míate kpɔ couleur, mi la te kpɔ enu vovovowo ke ela ɖe gɔme aleke nuwo le ɖea. Eɖe tsã lea ekpɔna ezã be nya gbɔ. Eya ne zã va eye ekpɔna nu le zã me nyuiɖe kudo ne tɔgbe la kpɔm le axadamea, peripheral vision le axadamea woawoe s'occuper nane nuwo le sia me. Le sia ne sia va ɖo ɖeku problème viɖe alo nuko le me gbogbotɔ nyena proteine. Ne proteine mɔwo va le fonctionner nyuiɖoa ye va le tsã ku nɔnɔewoa ye wogblɔna be flotta. Enuɖe ne wole kpɔ nua ne wole kpɔ nu vɔ ŋutɔ la kpɔ nu tata ɖewo le ŋkua me woyɔna be flotta. Ne tɔ be problème ma le va funu ye wòla kpɔ enyawoa le ema. Cameraman ɖeku madɔ mía va gbɔ viɖe. Masɔ ŋɖe sɔ fiɔ le fie eye mate ze le enua dzi nyuie ɖo ŋdzi masɔ fiɔ le fie. Wokpɔ ŋkua ya lo. Aha ŋkua ya lo. Wokpɔ enu ke le blanc le funua. Le fia blanc ke le filtra le blanc ke le funua. Yɔna be retina. Sɔ va fie le ke. Ele ze le fie vɔa. Efi be mɔtɔ ya yɔna be retina. Fia le retina wa gbɔ le funua enu bu le funua yɔna bena macula. Macula ma mea nu bu le funua yɔna bena fovea. Donc enu mɔwo ƒona ƒu ye tsɔna information tsɔna eka ke tsɔna enya tsɔ yina ɖe susu gbɔ. Ke ŋugbe susu ya va gblɔna na mi be o enu ko le kpɔa enu dze ye, enu yibɔ ye, kɔdzo ye alo mi kɔdzo ye o. Vɔa Mawu wɔ nuɖe te le ma bena ne ŋku le kpɔ nua susua kpɔna be enua trɔ ta ɖe to. Ne ɖe e funua be nua nye ŋke va vɔa eyɔm le veve ɖo parce que eka ke to miabe tame va yi ŋku gbɔa ne gbɔna emana ɖe ve eye akpa ɖeka emana ɖe ve nene ke be le ma. Donc ne ŋku le kpɔ nua ne la tsɔ ɖo ɖa cerveau gbɔa etrɔna ta ɖe to. Ne cerveau trɔ ɖe gɔme vɔa ne gbɔna eva trɔna le mɔ dzi gba trɔna nu ke mi kpɔna. Ta ne ŋkua le ele nyi elã afi ɖe ke nu ɖe ke ye le ele ho egblɔ be le délicat quoi nu ke wo la lé zãzãzã ne menyo la gbã kaba ne gbã le alɔme na wa ebe anglais woyɔna nu ɖe be isofi c'est à dire que ne tɔ bena ŋɖe wɔ ame ɖe fia wo la te nɔ wɔe mi sɔ be ame ɖe ɖɔli afɔ wokpɔ le ko wonɔ anɔ dɔmea anɔ dɔmea kaka ba trɔ va teƒea donc eyɔna be isofi donc ne nu système ma le ŋku gbɔ ele nuwo gbɔ me organe vovovowo si vɔa mele ŋku ya gbɔ ne funua gbe gbe gblẽ ɖo fi ke ba gblẽ kpa wɔna ɖeke ŋgba le tsi o vɔa ena be hiã bena míadze agbagba míakpɔ gbɔ be nene ƒe nua ŋgba nye enu ke míaɖe asi ŋuti va ɖo problème o ta enu vovovowo ke nana be ŋku va ɖo na problème a wole mi ɖe woagblɔ tsã fifia midze be míaɖo ŋku be míabe ŋkua menye ɖeɖe kpoe ne tɔ be wòle dɔ yi kɔdzi be ŋku le ƒo do na kpɔa wobe akpɔ ŋku kpɔa evɔ woaŋlɔ atike na ao nunɔ te ɖe funɔ ŋku vegɔa alo cerveau vegɔa ke le agbetɔ ŋuti nye ƒodome ne ƒodome mu nyo na oa wo da kpɔ nu nyuie ɖo parce que information ke ƒodome da sɔ na susua eye susua da kɔ traduit nua kɔ na ŋku donc míase me be me be ŋku le ƒodo na kɔ afia bena ŋku goa ye nye nya o ao ne nya bena yewo ƒodome yi be cerveau ela kpɔ funu tsã tsɔ yi dzia organe veve ɖeka le ƒodoa me ke ne le ɖo problème na wa patron gblɔ fia le be nya ke gblɔ be nye rein une fois ayiku une fois que wogbe le kpɔ bena yi le ɖo ŋku be problème vi ɖe kɔa bu tame bena ŋke le dzɔ le ye ba ayiku dzi o parce que ayikua nye ma te yɔe be filtre ele si be hu be filtre nene ye filtre na nya be huwo ne ehua eƒo ɖi ŋuti da sɔ information alo énergie asɔ yi ɖe susua gbɔ Ezo nyuietɔa ma ezo nyuietɔa mu da va ŋkua dzi ŋutɔ tsã kaka va tɔ be va yi susu gbɔ ne va tɔ va na information ɖe ke ko le dzi o ena be enuwo la tsakana vɔa mi ɖo ŋku bena lensa ye hena kata ye gblɔna be katara ne fia ŋgba bɔbɔ be tɔ bena ŋgba te ele si be nu ke le se ŋu kpa nya bena ye gblɔna be katara gaɖo va ɖena dzo na. Ne míayi eme ŋutɔ nyuie ɖe fisia, míkpɔ ale ke ŋkua wɔna dɔ vɔ kpetɔ. Edɔ ka ŋkume ye le na ŋkuwo ŋutɔ koŋ? Edɔ ka be dona ƒo na míabe ŋkuviwo? Ne edɔ ke dona ŋku míabe ŋkuvi tutugbã ɖeka nye be womate. kpɔm le dzidziƒo. Wogblɔna be myopie, wòla kpɔm le akɔme. Eɖea nye be wòla kpɔm le dzidziƒe, vɔ ma kpɔm le akɔme o. Ebuɔ nye be ŋkua la nɔ flu nɔ. Eɖewo ye eɖe be ɖeka nye cataracte ke mi le gblɔa. Eɖe tsã eye amewo vɔ̃na tsɔ woe nye glaucome. Aha vɔa eya glaucome tension le ŋkuvi dzi ye simplement ne mía ɖe me kɔa, ne mía gblɔe ne ame kɔa, tension le ŋkuvi dzi nye glaucome. Ele mɔ eve alo tɔ nu. Elabe ŋke dzɔnɔ. Ne tɔ bena ŋkuvia Mawu wɔe bena ne ɖi va dzia ne fa ɖatsi. Efia ne ba fa ɖatsi ku susu bena eɖia ne ba to to. Efia ne doa tua evɔ ŋkuvi ma gba te nɔ fa ɖatsi o. Ba te nɔ eɖia ma te nɔ to. Efia eɖia me toa eɖo ele si be e e na press ele na pression ŋkuvia. Ne pression ŋkuvia evɔ ne ŋkuvia le fatigué be tɔ be tension le dzi nɛ kɔa e nu gbãtɔ ke xɔna ye be nerf optif optique ye xɔnɛ. Donc eya ele très très fragile ta enɔ do ŋkume ɖeka kɔa ne tɔ be eya le gbɔdzɔ kɔa evɔ egblɔna be amea le ɖo eɖo glaucome. Viɖe viɖe gblɔ be mu dzrana ɖo. Vɔa egbemea ne wokpɔe nɔ kaba woate stopper magba yi edzi o. Ne wo ŋutɔ tsã wolɔ̃ be yease nu ne woawɔe na woakpe ɖe ŋutia ela nye nu ke womagba ɖo ŋku o. Ne ɖe gba le ŋuti o tsã womagba ɖo ŋku o. Ŋku be dɔ bu ɖeka tsã ke wole sugbɔ mais mate yɔ wo ke dze agɔ yɔ va nye be ame ɖewo be ŋkua efana ɖatsi. Ye ŋutɔ fana ɖatsi ɖe eɖokui si. Eye ame ɖewo be ŋkua esia tsã ŋva nɔ. Ŋgblɔna be dry eye kudo watering eye. Donc edɔléle wɔwo ya wole wobɔ ŋutɔ. Vɔa ne mi tsɔ enu naturel woa, wole egbea technique, nuɖuɖu, ne mi gbe pratique mía ŋutɔ mi nye kuviɔtɔ kpoa, míabe ŋku ke mi le dzia, ela trɔ gbɔ va na mi. Kaka míate nɔ ze kaka la dzi xɔ 80 alo 92 ans fa. Ne Bifalo Lambert comme be kpɔna nuɖuɖu be nya gbɔ eya la va ƒoƒo na míawo kudo maître Aziale. Vɔa technique naturelle ke le ke míate sɔ nɔ dzra míabe ŋkuviwo ɖo sigbe fond ɖe ke mia ɖe ne ke wòle ate zã ŋkuviwo alo ale be gbagba te nɔ lãmesẽ me nyuie ɖo James. Ee, ewɔ ŋsisi bena míŋlɔ be mía ɖokoe sugbɔ elabe mía tɔgbuiwoa womkpla womva womva wɔ formation ɖeke tsã ke ŋgbe wɔna nuwo o. Egbe me na amewo fɔ ŋgba fɔna ŋkume. Ŋgba fɔna ne woƒe kɔ abrɔsi be dan kɔ be le si godo. Afu ŋkume tsã nu nyuie ɖe be nyi. Oui. Enu nyuie ɖe be nyi ele ase bena ele si be aleke ko dɔlɔ nyɔ nene. Donc mi ɖo la nyɔ eka ko le míabe ŋku yiwo fi yiwo kudo enua elã ko lea mi la rev mi la nyɔ wo be abe game su lo mi la wɔ dɔ. Donc ne wofɔ le aba dzi kpoa ehiã be woɖo la fu. Woɖo la fu ŋkume. Adɔn alɔ le ŋkume, adɔn alɔ le Kudo si alo alɔgbalɔ. Kudo si. Ne fi ke si mu le ate zã alɔ alɔgbalɔ fa. Atutu ŋkume akɔ agba wɔ reverse. Awɔ nene au moins cinq fois. Wole wɔ nua amewo ko le kpɔ mi le didiƒea alo wole kpɔ le nɔnɔmetata me alo anya ko gblɔ amewo ko le sia ɖe ɖe ko wɔna nɔnɔme alo. Aha oh kafla mia ke mi nya ɖe ko funa ŋkume. Ah nya nye mu nye alo. O mu nye alo. Ok. Wòle akusi ɖe alɔ ƒoto me. Asɔ ɖo ŋku míagblɔ be ɖusi souvent míabe ɖusi mi zãna donc asɔ to ɖusi kpa dzi adɔe sɔ va yi ɖo emiɔ kpa dzi anɔ trɔe to me anɔ wɔ si be leke ko ye montre wɔna dɔ nene. Míate si be ze nene no. Ze atɔ̃ o au moins ça. Ifia ne wɔe ne wala wa trɔ retour. Atrɔ ŋgbodome tsã. Wa trɔ ŋgbodome tsã kaka nene kpoa akpɔ be wòla nyɔ. Ŋku be kawo. Muscle ko le funu ke woanya be abe edɔ le yewo da o parce que ŋgba nye be ŋkua ɖeka ŋutɔ la nɔ hɔn le si o parce que ŋku be nua ŋutɔ ko ma anyi nɔnɔ gbalo tsã ne womna le na anyi nyuie ɖo tsã la gblẽ le ŋkuvi dzi nɔ elabena mía be muscle ke le ŋgbe dome na mi fiya ewɔna dɔ sugbɔ kudo ŋku ŋku kudo kɔme eta dzi keke donc nya ke mi le gblɔ le fiya menye bena enu ɖeka koe o. Enuwo le sugbɔ ke ne tɔ mɔnukpɔkpɔ ɖe elia míafiɔ mi aleke mi la wɔ keŋ gbɔe ŋkuvia ke le gblẽa ela trɔ va. Eke ŋkpɔ le gblẽ oa magava gblẽ ɖe edzi o. Nye ŋutɔ nya be nya nu me kpɔ ŋku na. Eku nu me. Ɖewo mi sɔ wla na vandzina be mia ɖe to. Ok. Ɔ la vɔ résumé viɖe na mía nɔvi ko se ŋlɛ si gbe alo game viɖe lɔ la va wɔ nɔ. James mi gblɔna be ŋdɔkusu ke le aya me mi vɔna eɖewo le to na ne wofɔ ŋdeke me zi ɖeka ŋdɔkusu tutu gbãtɔ wa be enu nyui aɖe be nyi na míabe ŋkuviwo enyi na míabe agbazewo tsã kple tɔ aɖe. Nya ke ŋutɔ mi dina be yeagblɔ le funu egɔme mi sena amewo ko wɔna ŋkuvi be numɔ gblɔna nyawo sugbɔ vɔa nye nya ŋke ŋutɔ tsi wo dina ŋke wole dzi be yeagblɔ. Romeo, ee mía amegbetɔ ke le gbe. Wɔla alo xexea me, mi gblɔna be nature. Mía amegbetɔ ŋutɔ ko le gbe nature-a, ena be nature-a sɔ alɔ sɔ ɖo gla le kpɔ mí. Ena mí le ɖua ya. Surtout mía me ko le Afrika le fie. Leke mí la gblɔ bena ŋdɔkusu le fia vɔa ye mí la gba nɔ ɖo ŋku be ƒo edɔlele ɖowo. Elabena ŋkuvia le funu tsã, enu nyiame ɖewo hiã nɛ gbogbotɔa ɖeka nye vitamine D 3. Menye D gba ɖo tsã ko, vitamine D 3. Ke ye ebe kpɔtɛa kpɔtɛa fi ko la kpɔ nyuie kpɔtɛa kpɔtɛa kɔa ŋdɔkusu gbɔ la kpɔe le. Kpɔ va se ne ŋdɔku vitamine D a eƒo míabe agbaze alo ƒo míabe ŋutia ye míabe organe ɖe trɔnɛ, pardon, ne ŋdɔkusua ƒo mía énergie wa ye wòtrɔna sɔna vitamine D pure naturel le míabe lãme. Donc ehiã be ne wofɔ matin ɖe, si gba ɖe ke wòbia ene, menya nu ke ta wòbia nya wa elabena gbe ɖeka míewɔ ese ɖeka ɖe kpɔ. Ne wofɔ matin ɖe, ne ŋdɔkusu kpɔ hu wa tsã kpɔ ɖe fo. Ne gba wa. Nua ga nene me no de ke me ga nyia ga ndria. Ga mi sɔ ame ɖe fɔ yi dɔ me. Donc ŋdɔkusu hu kun gbɔ be dɔ me. Bia ne ƒo ga si ɖeke ga wa ŋdɔkusu vana. Ne va ne dogo va xexe nu vi ɖe. Ba faire face ŋdɔkusu ame ɖe kuku. Ŋgba hu ŋku asɔ kpɔ ŋdɔkusuɔ. Ne mia ŋku. Eya mia la mia be ŋku ke ŋgbe la kpɔ ŋdɔkusua. Vɔ ne ba te se gɔme nyuiɖe bena enu ke da wɔa, enu bu ye da wɔ nye bena ke be ɖo funua ne nɔ te ba sɔ ŋku ne scanner alo sɔ ŋku sɔ kpɔ environnement ke be da wɔ ke ŋgbe be anɔ ke ŋgbe la wɔ nua akpɔ ale ke le kpɔ nu ɖo. Fifia ne nɔ te ɖe ŋdɔkusua dzia, e suffit bena ne miɔ ŋku anɔ kpɔ ŋdɔkusua ma nɔ tu ne be ta ɖo ɖa akpa ɖeka ɖe ke wa sɔ Emiɔ me, emiɔ me, ɖusi me. Ɖusi me. Vɔa lentement. Ana wɔ blewu. Kaka, blewu. Blewu. Mo ete nɔ funu si be 5 minutes. Ne ba dzo le ŋdɔkusu dzi ba hu be ŋkuvi akpɔ ɖa bena ɖe leke be la kpɔ nu ɖo. Elabena ela kpɔ be o me la gblɔ ma nɔ fa. Leke be dzɔ ɖo souvent. Enua kpɔkpɔ etrɔna, enuwo kɔna zɔe, ŋkuvia dzi kɔna si be wosɔ nu sɔ tutui nɔ ene. Hã. Mi gba gbe nature. Nu ke ye nature ɖe ewɔ nu ɖe ta ye wowɔe da ɖe ɖo nu vovovo le eme. Donc ɖeka wɔn. Eka tsɔ bia wa so. Wetrɔ kpadzi tɔ ya ɖe. Wetrɔ kpadzi tɔ ɖe. Nu ko srɔ̃ nu ku ɖe ŋdɔkusu tsɔ na mi nya bena ŋdɔkusu ke dze mi gblɔna wo gba ma melatonin ye nana be mi dana lɔ. Ne tɔ be wa va wa enu ke gblẽ na ŋkua tsɔ wu mi gblɔ be nka blue light. Alo leke mi tɔ mi nɔ Infra rouge be nu alo. Awo. Se be eke zena le portable dia. Ok. Blue light alo leke va ne. Lumière bleue. Dzogbemu. Alors lumière bleue ya de. Bleu hein. Lumière bleue de. Leke Mawu wɔe ɖo, vototo ke le eya dome kudo eŋua dome ya. Lumière bleue Mawu wɔ, Mawu tɔa ke be wɔe nye bena ne egbe ƒo ga de yina alo ƒo ga tɔn fufa sɔ yina kpoa evana ye nyɔna mi mi fɔna le aba dzi be nu ke. Ya be dɔe be la ga de kɔra eva nɔ eve ye. Donc ne egbe ɖo trɔ me yina si be ga ne ga tɔn yina kpoa ewa ya vana va nyana lumière bleue dzo gblɔ ne be ok game su be mi na dzra be mi da mla anyi. Donc dɔ ko wowɔ ne ma. Vɔ lumière bleue ke gblẽ na ŋkua menye wa ke ma wowɔa ye gblẽ na ŋkuɔ. Artificiel la ye le gblẽ ŋkua na mi. Portable ku tɔ. Ye portable ku tɔ ye gblẽ na ŋkua na mi. Donc eye na be na ele très conseillé be na ne tɔ be wo ŋutɔ wo yi dɔ me kaka gbɔ va ne wo gbɔ va wɔ dɔ le axome tsã kaka ne ƒo ga ŋdina ɖe portable wa ɖe ti ne le possible alo ordinateur alo tablette a ti te sa portable ne ame ɖe yɔ la xɔe fa. Ku susu be na la permettre be na Mélatonine ma la permettre organisme ma nɔ trɔ ɖokui kaka ne ɖo game kpɔ alɔ la sɔ la mla anyi. Ina ne tɔ be ame le ŋku ɖe ame alo ne se ame ko lena kpɔna portable dzi. Ke bon egbea wo gba wɔe ɖo ɖe fia be na wowɔ lumière bleue be nua ɖe le portable dzi ke la te activer ku susu be na ku magba nɔ he nene o. Ne o mu wɔe wa o la nɔ nu kakakaka ŋkpe la dzi ko parce que nenie be dɔ wa be la garder wa nɔ eve. Vɔa mi ɖo amegbetɔ mi ɖo anɔ eve nene o. Ŋda choqué o le enya ɖe me fia. Ne ma ke gblɔ nya wa nya be nu vɔ ma gblɔ le fie. Kɔ be nya ya le ya. O nya be na amegbetɔ be ŋku leke Mawu wɔe ɖoa, ne wòle do ƒu ne le ŋkeke mea, ye nana ye tsã gbɔna dzɔ kpɔna lãme. Ele si be le wɔ exercice nene. Ewoe. Vɔa zã mea ne wòle do ƒu nea, aw, menye, excusez-moi. Ne wole do ƒo ne cerveau le ŋkeke mea, e supporter na enana be ŋkua nɔna egbɔna dzɔe. Ele si be ele wɔ dɔ kudo cerveau ɖeka egbɔna dzɔe nyuie. Vɔ ne wole do ƒo ne cerveau zã mea, egblẽna ŋku na ame. Nya be fi ke ŋutɔ me magblɔe ma. Le ŋkeke mea, ne wole zã xɔxɔ sɔ le wɔ dɔ sugbɔa, enana be ŋkua egbɔna ɖe eme tsã nanɔ wɔ dɔ nyuie ɖe. Propre. Vɔa ne zã me ye wòle wɔea, egblẽna ŋkua. Egblẽna ŋkua. Donc ŋke me dzi be mana mianya o. E tsatsa alo dɔwɔwɔ aduadu le ŋku kudo cerveau dome. Donc ŋfi ke wole gblɔ be ŋku be dɔ be nya ɖe le va, mi gba sɔe ko be e moniteur ya ɖeɖe koe o. Eyi afi sugbɔ. Eyi afi sugbɔ. Bon, míatsɔ yi dzia. Ke gbɔxɔe míava yi dzia, míatrɔ va Bifalo Lambert gbɔ. Amewo kewo le ɖo to mía Sport FM be mɔa dzi mi le egbea tɔxɛ ɖea, mi le pɔmpo so míabe ŋkuviwo ŋuti. Bifalo eva va ne eme be gaɖomea mi gblɔna be infection, míabe ŋkua la te lɔ eɖi ɖewo koe tɔ. Leke mi la te ɖe nuwo ɖo kudo míabe ŋkɔwo mi zãna míazẽ. Ben, on va parler des infections et comment se débarrasser de ces infections-là naturellement. Ta question, comment se désinfecter les yeux naturellement? C'est ça. Bon, d'emblée, je vais recommander les Togolais et les Togolaises d'aller à la plage pour désinfecter les yeux. Ah bon. Parce que nous avons la mer là-bas, ce que les autres pays n'ont pas, forcément certains pays. Donc, on peut désinfecter les yeux avec l'eau de la mer, naturellement. On peut également désinfecter les yeux avec l'eau de la patate douce. Quand moi, je vous dis, je vais rejoindre ma soeur là qui n'aime pas quand on met les produits chimiques au sol. Nous défendons la nature. Voilà la raison pour laquelle nous défendons la nature. Quand la patate douce est fabriquée, est organique, il n'y a pas de produits chimiques. Avec les produits chimiques, ne va pas désinfecter les yeux. Mais quand la patate douce est naturelle, avec l'infusion, on va désinfecter les yeux. Se débarbouiller, c'est-à-dire se débarbouiller est capital, primordial pour les yeux. Les grands naturopathes se débarbouillent matin et soir, le visage. C'est-à-dire il faut prendre de l'eau pour se débarbouiller. C'est très bon. C'est un véritable médicament naturel pour les yeux. Il faut en faire le matin et le soir. C'est très important. Vous pouvez aller également chercher l'eau de la pluie pour se désinfecter. C'est-à-dire quand il pleut. Nous n'arrêtons pas de le dire. La meilleure eau au monde, c'est l'eau qui tombe du ciel. Même pour boire. La deuxième eau, c'est l'eau de pluie ou bien l'eau de cascade de Kpalimé. Il y a un fruit qui s'appelle goyave. Oui, gbɛbɛ. Gbɛbɛ. Voilà l'un de l'ophtalmologue par excellence là-bas que nos frères, nos sœurs ignorent. Le jus de goyave, quand il est organique, c'est très bon pour les yeux. Je ne parle pas des jus de goyave qui sont au supermarché. Non, je parle de jus de goyave fait maison. Quand vous consommez un jus pareil, je peux vous garantir que vous allez avoir... Bon, je parle sous le contrôle d'un spécialiste des yeux ici. Je ne peux pas être spécialiste de tout, mais je parle sous son contrôle ici. Les yeux de goyave sont très, très bons pour les yeux. Sans oublier les carottes. Il y a les carottes jaunes et les rouges. C'est les rouges que nous nous recommandons. Mais c'est difficile de trouver les carottes rouges sur le marché. C'est pour ça que nous faisons appel à tous ceux qui vont développer, c'est-à-dire cultiver la terre, les fermiers, les cultivateurs et autres. Mais je lance un appel. Cultiver le maïs rouge et le riz rouge, mais cultiver aussi les carottes les rouges. Carottes rouges. Parce que c'est très bon pour les yeux. On ne va pas vous le dire, mais les carottes rouges, si la population togolaise consomme les carottes rouges tous les jours, les ophtalmologues vont partir dans les Sissongo, y compris même mon ami qui est ici. Donc c'est la raison pour laquelle ce discours-là, on ne tient pas ça. Il faut manger les carottes rouges. Quand les carottes rouges sont organiques, c'est très bon pour les yeux, y compris jus de concombre. Les concombres, malheureusement, la plupart des concombres, c'est fait avec les produits chimiques. Moi, président dans un pays, aucun produit chimique n'a aucune chance. Je ferai comme eBay. Donc, je vous dis, vous avez des problèmes des yeux, il faut aller chercher ces éléments que je suis en train de citer là. Et puis, n'oubliez pas, noni, le jus de noni. Attention, si vous consommez le jus de noni plus de 3 fois dans la semaine, vous pouvez avoir des problèmes des yeux pour plus tard. Il faut se diriger vers les spécialistes comme James, comme moi, pour qu'on vous explique comment faut-il consommer le jus de noni pour les yeux. Et puis, sans oublier le miel, un médicament, c'est-à-dire incomparable, inégalé. Le miel, c'est très bon pour les yeux. Quand on fait l'infusion de miel pour les yeux, c'est très très conseillé, très très favorable. Il faut rincer les yeux abondamment avec de l'eau propre. C'est très important de nettoyer les yeux. L'aloe vera, dans cette condition-là, l'aloe vera qui est placée au sol, pas dans les pots, parce que je vois souvent l'aloe vera dans des pots. Mais qui a dit ça? Vous faites la décoration de maison ou quoi? L'aloe vera, c'est un médicament. C'est au sol. Mâle ou femelle? Oui, ah, très bien. Femelle, ici, pour les yeux, c'est femelle qu'il faut utiliser. Roméo est tellement rodé dans cette émission que tu te poses même des questions, parfois tu es même troublé. Voilà. Quand on veut cacher des choses, il te dit non, il faut dire ça, il faut dire ça. Notre générosité, bon, oh, cette émission C'est la prévention. Hein. Donc, il faut utiliser l'aloe vera femelle pour pouvoir désinfecter les yeux. Ça va aider, bon, la personne, la maman ou papa ou nos soeurs qui utilisent l'aloe vera, on ne peut jamais aller dire à cette personne qu'il développe cataracte. Non, jamais. Les autres médecins ou les ophtalmologues n'ont pas intérêt à dire ça parce que ça ne fait pas leurs affaires. Mais il faut utiliser l'aloe vera régulièrement pour désinfecter les yeux et vous n'aurez jamais de cataracte. Donc, moi, je vais conseiller mes soeurs, mes frères, de. Il avait aussi dit, c'est-à-dire, Roméo, normalement, chez nous, les naturopathes, détox, c'est trois fois par an. Quand vous faites les détox générales, vous avez le sang qui est nettoyé, vous avez votre foie, les reins, tout qui est désintoxiqué. Donc c'est très important de faire la détox trois fois dans la semaine. Cela va permettre également pour que nos frères n'auront pas de problème de prostate pour plus tard. Donc, quand vous allez faire la détox pour votre ventre, les yeux vont voir très clair, vision floue, c'est fini. Donc, il est important de bien manger et faire la détox trois fois par an, ce qui est important. Maître Aziale. Ago. Hein, mi va ɖo gbɔ Mele. Ŋkuɛ wɛ mi kpɔ asixɔxɔ ke le si. Edɔ ɖewo va do na ame ɖewo ɖa koetɔ. Le mi la te wɛ ale be míaxe mɔ na dɔ ya to míabe nuɖuɖu me. Ŋkewoe mi la ɖu asɔ dzra míabe ŋkuviwo ɖo. Akpe. Ah, egbea mi va ɖo ŋkume kɔkɔ me ne wɔa enuwo mele nka mama nye be bistro gãgãwo mele be ƒlo ko ame kpɔ mewɔ dɔ ɖeke o. Míabe nuɖuɖuwo le mía gbɔ gia edzrana ŋkuvi ɖo. Le kpɔɖeŋu mea, agbeli tsã ewɔna dɔ ɖe míabe ŋkuvi gbɔ. Akute be nya mi le gblɔ alo? Etsã wɔna- Agbeli. Agbeli. Eka. Agbeli ɖe kpekpe ko woyɔna be agbeli. Vɔ eya ke nye xɔɖukua mi gba be ɖui o lo. Xɔɖuku eɖe le woyɔna be xɔɖuku. Mi gba be ɖui yɔ ne mi ɖui ya ko mia ŋutɔ miabe ya ye. Miade gaze ka la ti kɔ nɔ. Agbeli. Ne le be ya axe mɔ ne ŋkuvi be dɔléle be ne gbava lé yi oa, ne le fɔndea, nyamama nye na menya be nanewo le agbe ya mea, ehiã be agbetɔ la aze atsɔ da dɔ ɖe ɖokui ŋuti. Efiana dɔ ŋuti le tsi me atsɔ nɔ fu ŋkume. Ne ele fu ŋkume ko ebo ne ƒu ŋkua, evena ya lo. Vɔ ne le te le wɔe ya, la se vivi na ɖokuiwò. Etɔ nye be tɔ ya, le kpɔ míabe de ke mi ɖuna ma. Ewɔna fɛ̃ dza ɖe ko vana ma. Adro. Etsɔna kakla kpanɛ kekeke míawo yɔna be hɛ. Ekpana ŋgbɔ ne keke tsonɛ riɖiɖi etsi ke le emea ye be nɔa gege ɖe ŋkuvi dzi. Mele ŋku be dɔ kpɔ kaka kpo. Le ga ɖewo mea ne mekpɔe oa, edzina eyivo ne be tsi adro tsi afi asi trɔ ɖe eme. Fɛ̃fɛ̃ alo eke tsi vɔa? Etsi ebe adro be tsi. Eɖe mi yɔnɛ be esito ke ŋkpɔ wɔna lã O ɖe adro ŋu. lãvi ɖe ne va me. Ok. Adro lã nɔa drɔedrɔedrɔe ɖe ma. Yi be tsia yi be wɔna kɔ ɖe nu me. Nu ya ŋutɔ mi meɖo afia ɖe dzedzeƒe o kɔa. Vɔa mía ne edumeviwo le lãmesẽ mea, edɔna mía dzi. Be ne mi le gble nana amewo va mi gba va le dɔ wɔm, ne mi gba mi gba xɔ fuke tuna afɔ ne mi o ɖe. Ewa kakaɖedzi le be ne wɔe kpɔ ɖo ŋuti nea, eɖe li ke ela to ya ŋutia, ela va kpoe. Mi xɔna kafukafu. Adro. Il faut reconnaître que les Togolais sont reconnaissants. Parce que quand on finit l'émission ici, grand frère, ne te fâche pas, ben couper pardon. Oh. Ne mi yo émission vol fia Romeo. Peut-être on tombe nyana yo. Les Togolais nous appellent tout au long de la journée pour nous bénir. Nyagblɔna be no yra gbetɔ na gbetɔ ma gba zɔn wa ke wa nye avion nya ma très bien ma nɔ alo équipe nya ke mi la nɔ zo mia nɔ fly gasia game, sinon Togolais le très reconnaissant. O yra na mi ŋutɔ, sans oublier nos prêtres, nos pasteurs et autres. Ame ɖe yɔ tso Indochine ŋtsɔ vɔ Indochine ma ƒo nyemetɔ ɖe ke alo ma hi nye ŋutɔ dza kura dzime kpɔ ebe mɔ tsa kpɔ va woyɔ tso gama ke ka yra o ɖo ɖa nye me dza gblɔ yɔ ewɔ na dro be tsi yevo ne be tsi ma afia dɔnti le me ne mi aku ɖe ne mi miano tutu gbã tsa miatsɔ kpɔtɔe afu ŋkume ena bon ŋkuvia la va nɔ vewo ya gakea manye mululu yiwo ke vana dzia eye o. Enuwo le ke miate aɖu yi ke dɔléle ɖewo vana ŋku dzi mate va ŋku dzi ne mi o. Vɔ ŋke wɔna mia mi menye o. Egbea mi va tsɔ dada le ko gblɔ le français arrogance. Ntsa mo se yevu gbe. Edo velia. Dada tsɔ de mía ɖokui me wokpɔ nu ɖe asi kɔ ame mo nka ye nu mo. Ŋkume gbɔgbɔ kekɔ ya. Ɛ wɔwɔ gba kpɔtɔ gba le blema be nu ma dzi ko ya yo mo gba dza gogo nu mo. E ne nu yi ke nye nu vevi ne mi va gblɔa wo ba bosam be nu ye. Tsɔtsitɔwo ɖewo ba bosam be nu ye. Me nya ke nye abosam tɔ ɖe anyigba ya dzi via wo nya ta tsɔ wɔna nu yɔ. Ɛ mía ƒetɔ gblɔ via be concombre woyɔna ne be concombre. Mía mi yɔnɛ be gbekutsa. C'est ça. Gbekutsa mía mi yɔnɛ ne. Yi be tsi ya ke le mea la wɔ ɖoɖoe fu. Ŋɖe kuku wa gbekusa tsã le ya lo. Ɛ gbekutsa le vɔ ne kuke pi gbekutsa ko mi yɔnɛ ne. Ne gbetsɔ ma ya gbetsɔ ɖo akɔ gbekutsa ko ya yɔnɔ. C'est ça. Ne le fɛa la te aɖui. Le kpɔ etsi ɖe nuna me. Ne le be awɔ ŋkuvi be nu ya kuia la ɖe tsu ɖe ŋuti afia yi be nu ya ke nɔna mea la fia koa ne etsi dona ɖe me. Eku ya ke nɔna mea la tu kua atui ke asa tsaka tsia atsɔ miami be ɖotifu. Mia ŋutɔ mi be coton. Coton. Atsɔ de me adzi avɔvu kɔkɔe ŋutɔŋutɔ able ɖe me age ɖe ŋku dzi me zi tɔn gbe ɖeka. Ne enu ga atazi miami ŋutɔ mi be cataracte atazi miami yɔna nɛ. Ne le ŋku dzi ne wa eɖena keke ɖena ke aɖe ƒiƒi o. Woyɔna gbe ɖe dza be sɔbitsu. Sɔbitsu ame sia ame dzesi alo. Sɔƒo deku de sia. Oui. Oh, sɔbitsu ame sɔ ƒona desi. Sɔ ƒona desi o. Egbe xɔ ya nyi. Na atike tsi ho nɔ wa. Ok, sɔnboe sɔnboe so sɔ na. Wotsɔ yɔna generation, wotsɔ yɔna. C'est ça. Sɔnboe so. Atike tsi lo wa la sɔ ayɔ. C'est ça. La nyɔ zi ɖeka. Sɔbitsu ma be ibe ku ya ke nɔna ŋutia ne ame ɖe la te ado dzia ne wɔna ne kpɔna ŋu futufutu ɖe gada ne wɔ sɔbitsu ma be kua ba kli nyuie fain ɖe kɔkɔe nyenye me ko ba hli ɖe ŋkuvia dzi ko amia ŋkua si be miti ame tɔn ame ene nene ne ba ʋu ŋkua ko ne tsɔ kotɔ lia eɖena nu ɖe nɔna ŋkua dzi si be ɣi ka nene aɖe ɖe ŋku la dzi ka va yi la ɖe ɖa vɔ gbe via ne va le numɔ na ame ɖe via nu ɖe ko anɔ gbɔgblɔ nɔ ta enuwo le zã ɖe dzɔdzɔmea nu miatsɔ le miabe ŋkuvi ɖe te. Romeo, agbetɔ blibo yi ke le te nua nu yi ke li ɖe asia nye ŋkuvi lo. Yewo. La te le dɔ wa se veve vɔ ne le ŋkuvi be dɔa emu blibo ɖe nyɔ ɖa ŋuti o. Tsaƒe agbetɔ la nɔ viviti me. Mekpɔna réseaux sociaux ɖewo dzi wotsɔna ame aɖewo dana ɖe ŋkunɔwo gbɔ kafla ko mekpɔna nua megba kpɔ ɖe matin vivia. Eye ɖekadze eve tsɔ nuɖuɖu va tsɔ ne mama ya ke me nu kpɔm oa, kolikoe be tsɔ vɔa, eva tsɔe titi anyigba, titi anyigba, tsaƒe tsɔ de alɔme ne mama. Amea mele kpɔm ŋka wògbe be le. Meɖo ŋkui be mía tɔgbuiwo tona gli ne mí be wobe ŋku agbanɔ kple ame ɖewo yina afi ɖea, eye wove wu adɔlã be tsɔ wɔ nuɖuɖu na woa. Ame ya ke kɔe yi mea, ekpɔ be adɔlã me sugbɔ ya ɖu o ta, eve tsɔ akpakplãlã tsɔ ne ŋku agbanɔ ya. Oh, a ŋku agbanɔa dzo aŋua he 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 keke ah megba te nɔ akpakplã be tagbɔ va lé he koko akpakplã va ɖi dzo dze ŋku dzi nɛ. Eye ŋkua ʋu sɔa, eko ŋkua ʋu nɛ. Ba kpɔ adɔlã kple akpakplã la be oh, elã ka ɖum ma va le leke ya le tsɔ ɖe me. Meka dzi ame gbogbotɔwo lia wose histoire ma kpɔ. Parce que ne ŋku mele asi oa, nu ɖe kpekpea ele etu ele bloqué ɖe agbe me no. Ta míaɖe kuku be nu yiwo ke míate ɖu axe mɔ ne dɔlékui yi ke la gblẽ ŋku ne mía, mídze agbe míate gogo ame yiwo ke mɔ ŋudze ne ƒe nua ŋuti ne woafia mí. Mí ŋgba nɔ te ŋkua ne va gblẽ vɔ tsaƒe mele asi to ƒle nɔ lo. Mi da akpe na Maître Adialɛ. Sɔ ku ɖe gamea ŋuti míasɔ miti ame atɔ̃ na James ne ba wɔ résumé na mía nɔvi ko se ŋlɛ sigbea. Leke mi la lé be ne míabe ŋkuviwo ɖo? Ŋkɔwoe mi la ɖu, míabe ŋkuviwo la te nɔ lãmesẽ me o. Ele veve vɔa míado taflatse na amewo dina be yeayɔ mía ŋdzi ɖe ta egbea mi mate yɔ mía ŋdzi ɖe to vɔa ne mi kpa míasɔ nɔmba ɖe na mi ke miayɔ le nɔmba wɔn dzi woagba trɔ kɔ nuwo me na mi. James. Romeo, magblɔ anglais be nya vɔa enya dzo va sem le ʋegbe fia vivi Oh, mi gblɔ anglais tɔa. Ela enu le fia ne mi gblɔ wa ela va ɖe fu ne míanɔ tutu mía nɔvi nyɔnuwo. Elabena taflatse lo Romeo, ŋku be dɔa ŋɖewo tsã ko zena be aɖi ke mi sɔ lena si be ɖewoa woko zena ŋku be dɔ na mi. Esi ke mi zãna surtout esi ke me chlore, chlorine alo leke mi yɔna ma chlore alo leke mi o ma sɔ si wa sɔ fun ŋkume ke mi le gblɔ o sɔ sɔ fun ŋkume o le wu ɖokoe mi si wo le gblɔ wa sɔ fun ŋkume o bon ne mi dzo le miaba di be nua gbɔa enu ko sisina ɖe ŋto. Beauté. Beauté. Kple yawo dena ɖe ŋku aɖaʋa la didi legbelegbe ma. Ahan. Ame ko lɔa no yi míabe sita dzia mi sɔ ɖo da ɖo funu ne woakpɔe. Woakpɔ be nu ya vovovo ya wa. Perdu. Deodorant ema deodorant eko wode sina ɖe axatome. Produit chimique vovovo ko le eme wogblẽna ŋkua. Ne mi mi lé ŋku ɖe nuwo ŋuti parce que gaɖewo me la sɔ be fi kae dɔa le tsona yi ma ao. Gaɖewo me dɔa so wò ŋutɔ ye ƒle dɔa ne ɖokuiwò. Bon, magba gblɔ enu ame eve ɖe ku ɖo enua maître gblɔ ɖe ku ɖe concombre ŋuti. Concombre ne ame ko akufiɔ sugbɔ na taflatse. Ne wo sɔ kpa ɖe, ne wo sue, ne wo wɔe si be leke ko mi kpana wo wɔna te ɖana nene, woasue ba hrɔn kpa ɖe. Woasɔe nene akɔ asɔ tsɔ ŋkuvia dzi kɔ asɔ nu sɔ ablɛ fa woamlɔ anyi fa. Au moins, au moins ça ema ya la ema ɖe ne wowɔ wa tete ame kewo kuvi tsɔ kpɔtɛ ado nɔ ɖe ne wowɔ wa fifia ame kewo mi gblɔ be dry eye c'est que wobe ŋku dzi ƒuna ena bena ŋku dzi nɔna klaklakla na wa ɖe. Sabulɛ li. Sabulɛa ŋku ba atike ye vɔa egbɔ wɔna ɖe enye ŋɖeke dɔna nu kɔa. Donc le ne woɖe nu gɔme gblɔna be woyɔna be drɔwa nu ye nyi dɔna nu. Ne wosɔ sabulɛa wòla bon sabulɛa le nogo ce wòla sue tellement bena wòla kpɔ eh ma sɔ nu ya sɔ wɔ exemplaire la. Míasɔ be sabulɛ ya ce wòla sue me leke. Ne wosue me nenea ela ela lé ɖe ve. Fia ame ve wa wòla hu ŋku asɔ atsɔ ŋku dzi ahu ŋkua ɖe me. Ne ame ke ye evivina lo. Ʋu ŋkua ɖe me. Efia ne wɔa ela dɔn eɖiwo ɖo parce que etsa ɖo ŋusẽ ke dɔna microbe ɖewo le ŋku dzi na me ela dɔn nua nɔ. Efia la hu egba huna dovi ko mi gblɔ ɖewo tsã ke tsoa ko susu bena enua la te ŋku la te fa ɖe ati ne ba kɔ. Ne ame ɖe enuma kpɔɖeŋu ɖeka ya ne ame ɖe mele kpɔ nu nyuie ɖo kpa ɖe ŋgba ɖɔe o. Ne ne tsugu ŋkua fa ne ŋkua la ɖatsi ne va ŋkua dzi kpɔ be ne trɔ kpɔ nu ke be mele kpɔ nyuie ɖo kpɔ meda kpɔ nua nyuie ɖo ma. Parce que ŋku ba ɖatsia c'est un lubrifiant. Eye kpena ɖe ŋkua dzi be la te kpɔ eɖiwo va mía ŋku dzi gasiagame nu sugbɔ cause nɛ. Donc game tsã meli si míagba yɔ nene ƒe nukɔ cause nɛ. Donc ma tsɔ 2 minutes kpɔtɔe akɔ ƒoƒo ne anglais tɔ. Edzɔ dzi nam. My fellow English people, today was a very wonderful day for us, but we couldn't have the time to say it all. But we're talking about the eye. Our eye have a different component. We're talking about the cornea, we have the iris, we have the pupil, we have the lens, we have the aqueous humor, retina, and so on. These organs are very vital for the eye. And the eye have what we call what capillaries, those wires that also make the eye function either to go front, to go back, or to flatter or not. But for major explanation for what we are saying today, because of the time, anyone that willing to learn more, want to know, should call me or call the radio, then they will give him my number or give a Buffalo number to them so that they will be able to explain to them and. When in a good atmosphere whereby we can be able to tell them, anyone that's willing. Romeo, patron gblɔ nya ɖe me dzi be matrɔ kpe ɖe be nya wa ŋuti se. Ebena ne tɔ be amewo le wɔ, wole wɔ nu ko dze be woawɔ bena ame ko nye ɔfta la gɔme akpɔ dɔ ŋtsam le mea ɖe. Nyea nye dzidzi nam be ame sia ame ne nya nu ku ɖe aleke ba zã be ŋkuvi ŋuti. Ne menye nyee la woanɔ kpɔ woagbɔ ŋtsam ɖo dɔbula o. Elabe ŋkpɔ be eya wo nyee wole glim le ŋuti na be mava kpla nu ku ɖe ŋuti mafia wo. Ne wonyae vɔa ŋtsam avo edɔbula si ŋtsam ate wɔ donc eŋua ya dzɔ dzi nam. Ame sia ame ne kpla nu ke mi le gblɔa ne woanyae woawɔ ku susu bena míebe ame ɖe la nɔ anyi be woke be parce que mía nɔviwoe gam le woasi o. Donc ena bena enu yawo ke la te na bena woawo ŋutɔ tsã woate kpɔ be ŋkua gbɔ la wɔ prévention ku susu be woate kpɔ wo ɖokui gbɔ le woasi fia. Menye woadzi ga keŋ ko woakpɔ wa ye ta ye mi le wɔ émission yawo ɖo. Ŋde akpe nya gba wɔ autour de table ɖeka keŋ gbɔxwe míaɖe asi te na egbe be wɔna. Maître Azia ɖe, Vovo. enya ɖe li miasɔ ƒo ta na egbetɔa? Enya ke li masɔ magblɔ na míaƒe todzinɔtɔ koe nye be gasiagame mía míele gaɖoɖo dzi, míele ga ƒom. Meti kɔ tsã na mí o. Be nu yi ke woaɖu ye womava nɔ bon nuɖuɖu kɔkɔe mava agblẽ nu tso míaƒe ŋkuvi ŋuti alo agblẽ nu tso míaƒe lãme ŋuti oa, ne womenyae oa, ne wobia ame yi ke mɔ ŋdze ne ƒe nua ŋuti yi dzi be yeaxe mɔ na dɔlékuiwo ke la va nɔ fu ɖem nɛ tsɔ le aɖu nu agba medza nu ɖeke na wò ŋkeke eve etɔ̃ ye la va ɖe kpe ne tasiwo ɖe sɔ be ye tsɔ adze le yi nu ya le ɖu yi tsɔ va ya ye le fu ɖem ne woƒo ka na míaƒe todzinɔtɔa ela fiɔ wo ame sia ame ale yi ba nɔ axe mɔ na dɔlékuiwo ye ko nye nu yi ke mate agblɔ na wo. James. Prevention is better than cure. Míaƒe ŋkuwoa menye nu ke míla te kabakaba míate trɔ asi le ŋuti la kpɔe o. Le ema ta ame yiwo ɖo to mí egbea ne wotsɔ nu yiwo mígblɔ kɔ de dɔwɔwɔ me. Ne nane me mekɔ na ame ɖe nyuie ɖe oa, ne yɔ faa Maître Jean le Romeo Buffalo le funu kpa míla ɖe eme nɔ elabe wofiɔ nu ɖewo vovovo. Ame ɖe ŋgba va wɔ nu bu va gblɔ bena míawoe gblɔ be yewo ne wɔe o. Ne yewo mekɔ na woa, ne woyɔ loo míakpe ɖe woa ŋuti vevitɔ. Buffalo Lambert. Je vais terminer en disant que la prévention est la meilleure ou le meilleur médicament au monde. Il y a un fruit qu'on appelle rognier, agɔ, Agɔ, qui ouais. se fait rare sur le marché. Consommer ce fruit régulièrement, c'est très bon pour les yeux, mais ça va lutter contre tout problème des yeux. Ça, ce n'est plus sur le marché, hein, mais je recommande mes frères d'aller chercher ça à Agɔ, le rognier. Une activité sportive bien faite aussi aide à améliorer. Sans oublier une activité sportive. Mais le sport, c'est un médicament qu'on ne peut pas oublier. C'est Ça, ça. on a parlé, on a beau dit, mais on n'a pas parlé de ça. Donc le sport, c'est aussi très bien pour les yeux parce que quand vous faites le sport, c'est tout votre organisme qui est en fonction, qui travaille bien, qui fonctionne bien. Le seul numéro que moi je vous recommande là, il va le donner. Ne m'appelez pas, hein. Appelez ce numéro. 93 22 45 49. 93 22 45 49. Notez ce numéro quelque part et gardez-le jalousement. 93 22 45 49. Sur Ce WhatsApp, numéro, nous sommes ouais. disponibles. On nous laisse un message, on vous répond. Merci beaucoup à toute l'équipe. Merci à Pierre Jimekoum, mise en onde. Et l'homme à devant derrière la caméra. Moi, c'est Romo Yetor. Ma très chère Aïcha Koulibaly, que vous allez retrouver désormais dans cette émission. Merci d'être venu pour nous assister ce matin. Maître Aziale, Egbebe, Egbeba, Kpelo. Disons merci à Bifalo Lambert, à James Doudi. Moi, c'est Romo Yetor. À plus tard.